Nithaizing phung a kan chimtu ding kan pastor nih aa thimmi Baibal caang a relnak a si lai. Luka thawngṭha tal 24 caang 33nak in caang 30 le caang hnihnak le lamkaltu dal li caang hlei caang li caang hlei lamkaltu dal li caang 12nak hi tuzing caan ah i hrawm ti ding in ka van i thimmi Baibal cacang hna cu an si. Mino sinah cun ka chimh peng hna. LBC Khrihfabu hi Rengkun khua a phanmi mino hna caah innka kaupi kan in on hna. Choir saknak siseh, mino program siseh, anmah sianginn kainak kongkau siseh, a dang a herhmi tete zong hi a si khawh chung i i bawmh le i zohkhenh ti ding hi Khrihfabu nih kan hmuitinh cemmi si bantukin tuzing caan zong ah hin Khrihfabu chungtel nakin Rengkun khua a phanmi mino hna nih choir a sami hi an tam deuh. Hi hi Khrihfabu tuanbia chung zong kan zoh tik zong ah hin LBC Khrihfabu thawkka tein kan rak i hmuitim pem tuk in nihin ni tiang mino tampi biakinn ah lut chuak kho ding in Pathian nih lam a hruai hna. Anmah hrim zong Pathian an duh caah hin an cung zong ah kan i lawm i Pathian min thiang zong kan thangṭhat. Nizan ah choir a cawng tharmi hi pariat hrawng an si. A dihlak hi hmun dang ka dang in a rak phanmi an si. An fel. Choir cawn duhnak lungthin an nei, pumh duhnak lungthin an nei. Cu bantuk in biakinn balcony cunglei ah a ṭhumi mino zong tampi nan um caah hin hika hmun in lunglawmhnak kha tlawmpal te tawi tein mu van langhter ta kan duhnak si. Chim duhnak cu tuchan ah biakinn ah a phan kho ding mino an tlawm chinchin lio ah hin Khrihfabu ah hin mino tampi kan nei timi te hi philh hna hlah usih timi te kha van langhter ta ka duh. Nikum ah Germany ram ah thil pakhat te zarhpini pumhnak ah thawngṭha chimnak i a chimtu hi computer an chimter, AI an chimter. Minung kan nunnak ah hin computer thawngṭha chimter timi hi kan tong te la ti khi ka rak ruat bal lo. Mah a chimmi thawngṭha hi ka ngaih ka ngaih le a ṭha taktak. Minung tampi zong an rak chuak. Mah AI Khrihfabu hi atu tiang hi zarhpini hi an i pum peng ti seh. Ai pummi zong an karh te. Vawleicung thil ai thleng ning hi khuaruahhar in ai thleng. Thawngṭha chim hmanh i atu ning si ah khan cun computer chimter hau dawh dang in a hrilhfiah ning zong hi ṭha deuh ti seh. Khua ruah ding hi tam tuk hringhran atu lio kan chan sining kan zoh tikah. Cu tikah tuzing caan i ka van i thimmi Bible cang zong hi kan zoh tikah catlap te mu kan phawt hna le a hnulei ah khin blank tete zong kha kan hei chiah tikah hin tlawmpal thawngṭha ah hin tlawmpal kan lunglut kho deuh hnga maw ti ah khin ka van ṭialmi khi si. Zeidang pi si lo a Bible ca saupi kha kan hei ṭial i kan hei zoh ding caah hin kan vei bia kha si ko. Tuzing hi Bawipa zanriah hman ding si caah hin Bible thiang chungah kan lut colh ko la. Luka thawngṭha dal 20 le dal li caang 33nak len caang 30 le caang hnihnak tiang tuzing ah sau nawnpi ka ka thim. Ka thim tikah hin Luka thawngṭha i dal 20 le dal linak hi Luka thawngṭha cauk ah hin a donghnak bik si. Thawngṭha ukli kan neihmi ah hin Luka thawngṭha kan rel tikah hin Pastor tampi zong nih a kan chimh i kanmah keimah zong nih van nolh chap ka duhmi cu Luka thawngṭha nan rel tikah atu kum thar si kum thok si tikah khan Bible ca rel kan fel rih cheu la ti ka zumh. Nan rel tikah Luka thawngṭha dal 20 le dal li nan phak dih hnu in khin Johan thawngṭha hin nan peh la lo. Lamkaltu ah nan kal la. Ai peh ai peh a ṭial ning dan zong ai peh lungfian zong a fawi. Tuni kan i thimmi Bible cang zong hi Luka thawngṭha dal 20 le dal i a donghnak i Jesuh Khrih a thi i a thawh ṭhan hnu i thil a cangmi kong hi tuzing ah kan i ruah ṭi dingmi si. Hi Bible cang hi ka dang hmun dang ah kan hmu kho lo. Hika Luka thawngṭha te lawng ah kan hmuh. Kan hmuhmi cu tuzing zong ah tlangtar i ka van thimmi cu Emmaus khua thawngṭha tiah ka van i thimnak cu Emmaus khua an kalmi zultu pahnih hna sinah Jesuh Khrih a langhnak kong hi a si. Jesuh Khrih a thihnak kong kan zoh tikah hin Johan thawngṭha siseh, Matthai siseh a ṭialmi kan zoh tikah hin Jesuh Khrih a zultu pawl nih hin Jesuh Khrih a tho ṭhan la tiah amah Jesuh hrimhrim zong nih a chim ko nain a tho a thi taktak hnu ah khin a tho ṭhan la tiah an i zum kho lo. A pakhatnak. A pahnihnak ah a langh hnu zong ah khin an zum lo. Muithla ti hna an ruah cu. Baibal ca kan rel tikah hin mah hi ṭha te fiang tein kan hmuh khawh khon Mary Magdalene hna nih cun dum cawngtu sawsawh men ah khin a rak ruah. Cu pawl thil tampi lakah hin tuzing caan ah hin Jesuh Khrih a thawhṭhannak kong si loin Jesuh Khrih thawhṭhannak kong an ṭialmi chungin thazaang lak ding in ka van i thimnak hi a si. Baibal ca chungah hin atu zingka i Luka thawngṭha dal 20 le dal li caang 13nak in caang 30 le caang hnihnak hi ṭhen thum in ka van ṭhen. A ṭhenkhatnak cu Jesuh Khrih le Amos khua a kalmi hna a zultu hna pahnih he an i tonnak kong si. Hika cun ah aa ṭialmi cu cu ni ṭhiamṭhiam ah cun an lak ah pahnih hna cu Amos an timi khua lei ah khan an kal ti si. Cu ni ṭhiamṭhiam ah cun tinak cu Jesuh Khrih a thawh ṭhan a ni thum ni a thawh ṭhan ni hrimhrim ah khin a cangmi thil hi tuzing i kan i hrawm ti dingmi thawngṭha hi si. Khoika dah an kal? Amos khua. Amos khua cu khoika zawn dah um? Jerusalem in meng sarih hrawng ai hlatnak Rangoon si ahcun Rangoon Sule Lulei Chautain timi maka zawn in LBC tluk dengmang hi si. Mah ah mah khua ah an kir ṭhannak lam cungah hin Jesuh Khrih cu an zultu hna pahnih sinah hin a lang. A lang nain a hmuh cu an hmuh, sihmanhsehlaw an hngal lo ti khi a si. Lai Baibal thiang ahcun a hmuh cu a hmuh an hngal lo tiin ai ṭial. Nain hrilhfiah le Mirang Baibal caah cun hmuh khawh lonak ding caah Jesuh Khrih an theih khawh lonak ding caah khampiak si ti si. Cuti cun Jesuh Khrih an i tong hnu ah khin Emmaus khua chungah khan an kal pah ah khan Jesuh Khrih nih a va zulh. A va zulh i lampi i bia an i ruahnak hi caang 17nak in caang 20 le caang sarihnak tiang ah kan hmuh khawh. Baibal ca kong sit tikah khin tlawmpal te cu a hramthawk ah lungsau tein chikkhat te kan van ngaih hnu ah khan thawngṭha lei ah kan van lut ṭhan te la. Mah caang 17nak le caang 20 le caang sarihnak chung i a cangmi hi zeidah a si ticun Jesuh Khrih nih a va kal i nan kal pah in pakhat le pakhat zeidah nan i ceih len ko ti kha Jesuh nih a hal hna. Ah, an van lehmi cu ziah hi tluk i Jerusalem khua i thil a cangmi hi ziah na theih lo ti tiang khan tunai te ah Jerusalem khua ah thil a cangmi hi Jerusalem khua chung i a ummi ah nangmah lawng hi maw a hngal lomi na si hnga tiah an le an khuaruahhar tuk. Hi Baibal cang ka zoh tikah hin ka lung chungah a chuakmi cu kan hnu kum thum i ralkap nih ana an ting lio ah hin mah lio hrawnghrang i aho paoh ngakchia zong upa an theih lio ah hin a thei lomi bantuk in vawleipi nih theihmi kong hi a thei lo bantuk in Jesuh kha ai umter. Ai umter tikah Jesuh nih zei thil hen ta te a chimmi an biaruah ning khi mah ah khan an khuaruah har tuk tikah an chimh. Ziah Nazareth khuami Jesuh cu cungah a tlungmi hi na thei lo maw? Anih cu a biachim Pathian hmaiah Pathian Pathian hmaiah mi vialte nih a chimmi le a tuahmi cu hmual a ngei ngaimi si. Sihmanhsehlaw tlangbawi hna nih an thah. Kannih nih cun kanmah a kan khamhtu Israel mi a kan luattertu Messiah tiah kan rak i ruahchan ko nain tlangbawi pawl nih an thah. Nu pawl nih an thah hnu nithum hnu ah hin a tho ṭhan tiah an ti ko nain lamkaltu pawl nih an rak zum lo. Cucu pa kong hi atu hi kan i ruah liomi si ti kha Jesuh sinah an van chim ṭhan tikah Jesuh nih a leh ṭhanmi bia hi a fak ngaingai. A leh ṭhanmi cu nan va hrut nan va hrut thiam dah te profet nih an chimmi zumh kha nan vai i harh hringhran dah. Messiah nih hi thil vialte kha a sunparnak chung i a lu hlan ah a in awk a si timi hi Baibal ca chung cherhchan in Jesuh nih a leh ṭhan hna. A leh ṭhan tikah khan Jesuh nih khan mah hnu ah cun an va kal Emmaus khua ah khan an kal. Van ruat ko usih law nungak tlangval pawl nih nan theih la nungak tlangval lam len ah khin a caan dongh hi an thei tawn lo mu. Rengkun Sule in hika innsing tiang hi ke in a kalmi an rak um. An rak um. Hlan lio kan pale chan ah hi an rak um ti seh. Balan in maw ke in kan rak kal tawn tamai tiang hrawnghrang kan thleran tiang hrawng kan an chim tawn ah hi nazi pahnih tiang mang khi kan rau tawn te. Meng sri mu nazi pahnih pathum hrawng. Le cu chung vialte ah cun Jesuh Khrih nih zeidah a chimh hna ti cun mah lamkaltu pahnih kha Profet hna nih Biakam Hlun i an rak chimhmi Jesuh Khrih a chuahnak kong, Messiah a chuahnak kong kha a fianter hna. A fianter tikah atu nai i ka van relmi Baibal cacang chung i kan hmuhmi an lung a fiang thazaang an lak tuk tikah khan an khua Emmaus khua an phak tikah Jesuh kha ka dang hmun dang kalter an siang ti lo. An siang ti lo tikah inn ah khan an sawm. An sawm dih hnu ah hmunkhat te zanriah Bawipa zanriah an i an i hrawm ṭi hna. Cu an i hrawm lio caan te ah hin Pathian nih hmuh khawhnak mit a pek hna tikah ah kan khamhtu Jesuh a si ti an van theih. An theih lio hrim ah khin Jesuh kha a tlau. A tlau lio i a donghnak bik ah an chimmi cu kan lamthluan i profet hna kong a rak kan chimhmi kan rak theih lio ah hin kan thinlung hi a alh bak in a alh, a kang bak in a kang timi te hi tuzing i kan relmi Baibal cacang hi a si. Cu tikah tuzing ah hi Baibal cacang nih hin zeidah thazaang an kan pek i zeidah a kan hmuhsak timi hi a pakhatnak ah kan ca cungah zong kan ṭial bantukin fiannak le hmuh khawhnak a kan petu hi Pathian lawnglawng hi a si timi hi pakhatnak hi a kan cawnpiak. Zeidah fiannak? Kan nunnak ah hin atu nai ah zultu hna pahnih hi thil khi an hmu kho lo. Jesuh Khrih a si tiah an theih ko. An rak tlongleng ṭi pengmi Jesuh Khrih an hmu kho lo. Hi bantuk hi Bible ca chungah hi kan hmuh peng. Hmuh khawh lo ding ah hin Pathian nih an mit a huh hna ti seh, theih khawh lo ding caah khin an hna hi a phih hna timi hi Bible ca chungah hin tampi kan hmuh khawh. Tuzing Khrihfa zumtu u le nau kan dihlak kan nunnak ah hin kan hmuh ko nain kan theih lomi thil hi tampi rak um ṭheo tawn. Thawngṭha bia tampi kan theih ko nain kan i fiang tawn lo. Baibal ca chungah hin thil phun hnih um. A pakhatnak cu Pathian hrimhrim nih atu nai bantuk lamkaltu pawl bantuk in hmuh khawh lo dingah a phihpiakmi hna an um i a phun hnihnak cu minung sinak hrimhrim nih kan hmuh khawh lo ruamkainak thinlung ṭhatlonak ruangah hmuh khawh lo timi phun hnih um. A ruang cu Luka thawngṭha dal kua cang 20 le cang khat cang hnih 20 le cang hnihnak Luka thawngṭha dal kua a dang hmun ah mu cang 40 le cang thumnak ah siseh thawngṭha dal 18 nak zong ah hin Luka thawngṭha mah hmun thum ah kan zoh tikah hin Jesuh Khrih nih a thihnak kong hi a chim cia cang. Nain a sullam i a thuk tuk tikah hin an lung a fiang kho lo. A zultu hna nih khan hi thil kong hi zeihmanh an hngal lo. A bia a sullam kha a thuh khanh hna tikah khan Jesuh a chimmi cu sullam an hngal lo timi te hi kan hmuh khawh. A pahnihnak ah hin kan hmuh khawh rihmi cu Jeremiah dal nga cang 20 le cang khatnak ah kan hmuhmi cu maw mihrut hna ruahnak ngei lomi hna mah hi hi thei tuah u mit a ngei nain khua a hmu lomi hna hna a ngei nain khua a thei lomi hna tiin khin kan hmuh kan theih ko nain minung kan sining kan thinlung ruangah hin kan hmuh khawh lo kan pem khawh lomi thil tampi hi hi thil hi tuni caan i Bible cang nih a kan chimhmi si. Johan thawngṭha tel kua cang 30 le cang kua le cang 40 nak kar cang 40 nak kar ah hin thlarau mitcaw timi hi kan hmuh. Cu thlarau mitcaw nak kong hi kan zoh tikah hin Farasi mi hna le Jesuh Khrih he bia an i ruah tikah hin Jesuh Khrih nih a chimmi cu hi vawlei cung ka rak ratnak hi mitcaw hna khua an hmuh khawhnak ding caah caah a si a ti tikah khan Farasi mi hna nih kannih hi mitcaw maw kan si ne tiah an leh. Nan mit rak caw sehlaw sual phawt nan si hnga lo. Sihmanhsehlaw nannih cu khua kan hmu kho nan ti ruangah hin sual phawtnak nan si peng ti kha an ti. Tuni zumtu nu le pa u le nau kan dihlak zong Pathian hi kan thei kan ti. Pathian pawngte ah Jesuh Khrih bantuk in a pawngte ah kan um. Biakinn kan phan, tla kan sa kan ti ko nai kan thinlung taktak ah khin Pathian hi kan thei taktak maw timi hi ruah ṭhan ngaingai kan hau. Theihnak hngalhnak hi kan theih ko kan hngalh ko tiah kan ti ko nain kan pemh thlu tawn lo. Vawlei cungah kan hmuh tawnmi thil tampi um. Hi nih hi a kan chilh tawn. Zarhpini ah biakinn kan ra. Tampi kan chim tawn. Nain a thaizing kip tu ah kan nunnak ṭhing peng in khin kan kal tawn. Cu tikah khamhnak kan timi, Pathian dawtnak kan timi i fian khawhnak hi Baibal ca chung kan zoh tikah hin minung si khawhnak hin a rak tlamtling kho lo. Pathian nih a dawtnak taktak kan theih khawhnak minung nih kan i zuamnak thawng si loin Pathian nih fiannak a kan pek hnu lawngah hin rak hmuh khawhmi a rak si. Cucaah cun tuzing kan relmi Baibal cang zong kan zoh tikah hin Pathian he Jesuh Khrih hmunkhat te an kal ko, bia an ruah ko, an thei lo. Kannih zong caan tampi kan kal ko, kan thei ko tiah kan ruahnak in kan pemh thlu tawn lo. Cu tikah kan nunnak hi biakinn rat hau ti lo si loin biakinn kan ra ko, kan rat tikah Pathian hmuh khawhnak rak ka pe ko, theih khawhnak rak ka pe ko. Hihi keimah nih tuah khawhmi ka si lo, nangmah thawngin si timi te hi kan nunnak ah hin i nunpi peng kan hau. Cucaah cun Jeremiah dal 30 le dal thum cang thumnak ah nan ka auh ahcun kan leh hna lai i a nganmi le a thukmi thil nan hngalh bal lomi thil Minung nih kan hngalh khawh lomi thil, minung nih kan hngalh khawh lomi Pathian lawng nih pek khawhmi thil hi Pathian sinah hal hna u sih timi hi a pakhatnak ah sawm kan duh hna. Salm fung za le fung 19 caang 18nak ah na nawlbia chung i a ummi khuaruahhar biatak kha ka hmuh khawhnak ding caah ka mit ka ceuter ko ti seh. Kan mit a kan ceuter khotu hi Pathian lawng a si. Kan hngalhmi biatak a kan theihter khotu cu Thiang Thlarau lawng a si timi hi zumtu nulepa kan dihlak philh hna hlah usih tiah a pakhatnak ah sawm kan duh hna. A pahnihnak ah ca cungah ka van ṭial bantuk in khamtu Messiah cu Jesuh lawnglawng hi a si ti hi kan hmuhmi a si. A si taktak. Hi tu ni caan zongah hin hika cun Bible cang kan zoh tikah cang hlei sarihnak le cang 20 le cang sarihnak ah an chimmi atu nai zong kan van relmi kan khamhtu Israel mi hna luatnak ding caah a kan khamhtu si rua tiah kan rak ruah ko nain a thi ti khi si. Judah mi hna nih an rak i ruahchannak cu vawlei ṭhawnnak hi a rak si. Kan theih peng mu. Phungchimtu tampi zong nih kan chim peng. Messianic hope. Kan i ruahchannak hi hi vawlei cung i ṭhawnnak le teinak hi Jesuh Khrih nih a kan phurh la tiah khin an rak i ruah. Cucaah cun tuchun ca zongah van chapchih ka duhmi cu Israel hi Jew miphun hi Pathian nih atu chan i Jew miphun hi Pathian nih a thimmi hna miphun an si lo. Atu i Israel kong ah kan buai ngai. Bible ca chung i ummi Israel le hika Israel hi ai dang. A ruang cu Bible ca chung i Judah mi kan timi pawl hna cu Jesuh Khrih a rak zummi Jesuh Khrih cu ka khamhtu ah a zummi Messiah tiah a cohlangmi an si. Tuchan a ummi Israel hi Messiah a zummi an si lo. Thleidan thiam a kan hau. Bible i Judah mi le a leng i Judah mi he ai dang. Mah tikah kan ṭanh tikah hin keimah zong caan tampi ka chim tawn. Bible atu chan i Israel ram i Jew pawl nakin Pathian nih a cohlanmi hi kanmah hi kan si ti hi ka chim peng. A ruang cu Jesuh Khrih cu ka khamhtu ah kan ruah. Atu chan i Messiah tiah an i hngah pengmi Israel ram i an hngah pengmi Messiah ti cu vawleicung ṭhawnnak si timi hi ka van chap rih ko la. Cu tikah Jesuh nih mah bantuk in hi zultu pahnih nih an i ruah ti kha an i ruahchannak hi ṭhawnnak ah ai ruahchan tiah an ruah tikah khan hi ka hmun ah hin Jesuh hrimhrim nih a si lo. Profet hna nih dawh an rak chim cia cang hi. Keimah ka chuah hlan ah dawh hi hi ka chuahnak ding kong hi profet hna nih a chimnak kong hi ah Jesuh Khrih nih a cawnpiak hna. Cucaah cun Isaiah dal kua cang ruk kan caah ngakchia pakhat a chuak fapa pakhat pek kan si timi i Christmas caan i kan relmi khi Jesuh Khrih a chuah hlan pi rak chim ciami si. Cucu Zechariah dal khua cangkuanak ah i lawm tuah Zion fanu, fakpi in au tuah Jerusalem fanu, zeicahtiah zohhmanh na siangpahrang cu na sinah a ra lio. Amah cu teitu a si. Teinak cu amah ta a si, tiah Zechariah, prophet Zechariah hin tha tein fiang tein ai ṭial. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a zultu hna nih hin Jesuh Khrih pawng te ah cun an um peng ko. A thihnak kong zong Jesuh nih a cawnpiak ko. Ka thi la, an ka hrem la tiah a chimh ko. Nain an i fiang kho bak lo. A thih tikah atu nai ka chim cang. Van zoh tikah hin Johan thawngṭha dal hlei riatnak in a donghnak lei pawl kan rel tikah hin khi ni chuak hna si tawn an ṭih tuk, an lau tuk, mithla an rel ti si. Bible ca chung bak ah ai ṭialmi mu. An mawh lo kanmah cio zong hi a thi cangmi kan nu le kan pa vik tia ra selaw kan i lawm hnga maw selaw le ei tia kan lau hnga maw a thi bak an thah bak ti an hmuh caw. Chim duhnak i atu nai a pakhatnak kan chimmi fiannak mit hi Pathian lawng nih pek khawh timi hi Pathian nih a pekmi fiannak hi an hmuh khawh taktak lo tikah hin hi thil hi an tong. Cucaah cun zumtu nulepa u le nau zawl dihlak hi hika zawn ah hin Pathian cu teinak amah cu teinak a si. Hi Messiah ti cu khamhtu kan ti tikah hin hi Kawlram kan sining kan zoh tik zongah hin Pathian nih hi kan rampi hi thleng colh seh ti hi kan i ruahchanmi si. Nain Pathian nih teinak tiah thawngṭha a kan phurhmi cu thihnak in teinak tu hi a rak si. Kan rampi ai thleng la lo ka ti duhnak si lo. Nain kan ram thlennak i kan i ruahchan bantuk in Judah mi zong nih luatnak an rak i ruahchan. Nain Pathian nih Jesuh Khrih nih mah hi luatnak hi nakin a ṭha deuhmi zungzal nunnak thihnak in luatnak dawh kan phurh hih timi hi a hmaan deuhmi kha Jesuh Khrih nih nang le kei caah tuni ah khin theihter ding a kan duh ṭhanmi si. Cucaah cun Messiah khamhtu Messiah kan timi hi kan sualnak chungin a kan khamhnak hi a si. Caan tampi cu Pathian sinah kan i ruahchannak hi ngandamnak si kho men, ṭhawnnak si kho men, hi vawleicung kan duhmi thil pawl si kho men. Nain tuzing caan ah a kan khamhtu cu a kan khamhtu Messiah nih a chimmi cu zungzal nunnak in a kan chimmi timi te hi a pahnihnak ah philh hna hna usih timi ah sawm kan duh hna. A donghnak le pathumnak ah chim ka duhmi cu Amos khua thawngṭha timi tuzing i kan i hrawmṭi dingmi a biatlangpi ah ka van thimmi hi a si. Hika zawn ca hin kan van zoh tikah hin Jesuh Khrih nih thazaang a pek hna tikah hin an i lawmh tuk tikah kha kan inn ah kan tlung ko ti seh. Zanlei a mui dengmang cang kan tlung ko ti seh. Hika zawn ah Jesuh nih a tuahmi thil te hi fiang tein ai ṭial. Inn pakhat Judah phung ah inn pakhat an len tikah hin inntek nih hin rawl pek le phawt hi ṭuanvo lak si. Nain a hmurka le a chimmi an zoh tikah hin thazaang an va lak tuk le si men la. Hika ah hin anmah sin cabuai ah khan a ṭhu i changreu kha a lak i thla kha a cam i changreu cu a beuh i a phawt hna ti si. Hi thil hi hika zawn hmun lawng si loin Bible ca chung zongah atu a kan hmai i kan i hunmi mitsur hang le changreu Bawipa zanriah kan hman dingmi he ai khat viar. Mi thong nga rawl a rak pek lio ah hin Jesuh nih changreu hlum hlum nga le nga pahnih cu a lak i van a zoh i Pathian kha lawmhnak a lawmh hnu ah a cheu i mi zapi phawt dingah a pek hna ti si. Jesuh Khrih le a zultu hna a donghnak bik Bawipa zanriah an i hrawmnak zong ah hin cun chang kha a lak i Pathian sinah lawmhnak a chim hnuah a cheu i anih nih a pek hna ti si. Chim duhnak cu hika zawn an tuah dih bak in Jesuh a ho si timi hi an i fiang. Thawngṭha taktak hi an nunnak a van luh taktak tikah hin mei alh bangin a alh. A alh tikah Jesuh Khrih an theih lawng si. Tuchun caan zongah hin kan hrawm ti dingmi hi mitsur hang le changreu zong hi kan nunnak ah Pathian sinah kan pek taktak i lunglawmnak kan chim i sual ngaihchihnak in kan hman ah khan cun kan nunnak hi ai thleng bak ko la. A al bak in al ko la. Hika zongah hin al bak al tikah hin Jesuh Khrih a van tlau hnu ah atu nai ah mu Jesuh Khrih an auh lio ah an chimmi cu a tlai zong a tlai cang. Kan sinah va ra ve ko zanlei a si cang a muih zong a mui dengmang cang ti seh. Jerusalem khua in zanlei ka ruahnak ah zanlei pali le cheu hrawng rak i thawk hna selaw paruk hrawng hra maw paruk le cheu hrawng hra va phan hna seh. Le mah lio chan ah ruat ṭhan hmanh usih mah lio chan ah hin zei lam mei zong um la lo. An lamkalnak lamtluan hi a mui ngai la. Sihmanhsehlaw thawngṭha kha an thinlung ah an nunnak ah a um tikah khan mah an theih bak i Jesuh Khrih a thlau bak in khin phuan lo i an um kho lo tikah khan Jerusalem ah an kir colh ti si. An kir colh i a zultu hna sinah khan an tonmi thil vialte hi an va chimh hna i Jesuh Khrih cu a tho taktak ko, khamhtu Messiah a si taktak ko timi te hi an va phuan ti si. Cucaah zumtu nu le pa u le nau kan dihlak zong tuzing caan ah hin kan khamhnak a kan petu Jesuh Khrih i a nunnak hi kan co kho taktak maw? Ruah ngai a hau. Biakinn kan phan, hla kan sa, thawngṭha kan ngai. Kan nunnak ai thleng kho taktak maw? LBC Khrihfabu zong nih hin kan i timh bikmi cu zeidang si lo hi thawngṭha a karnak hnga le mino hna zong kan fale zong hi Pathian thawngṭha hi an teh khawhnak ding caah hi Khrihfabu i a hmuitinh bikmi si ko. Zeidang hlei hi si lo. Khrihfabu kan dirhnak zong hi mah hi bak hi a si i mah hi kan thlau sual ah khan cun Khrihfabu kan sinak hi a cep a dih. Ruang cu Bible ca chungah kan zoh tikah hin thawngṭha a tep cangmi i an nunnak hi ai dang bak. Lamkaltu dal li cang hlei nih nak hi tuzing kan van rial tikah hin lamkaltu dal hnih cang hlei nih nak hlan i kan hmuhmi a kong kan zoh tikah Peter le John hi Thawngṭha an phuang. Jesuh Khrih a ti hnu a tho ṭhan taktak ko an zumh taktak tikah khan thawngṭha an phuan tikah hin mi zapi kha an khuaruahhar tuk. Ziah hi hna hi fimnak le thiamnak zong an ngei lomi an si ko nain hi tluk in an ral a ṭhat hnga ti. An ralṭhatnak, an phuan ngamnak hi thlarau nih a awnhpiaknak thawng in a si. Cu thlarau cu zumtu nu le pa u le nau hna kan nih teh kan nei kho maw? Kan rampi ai thlen khawhnak nakin Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan nunnak thlen hi a si. Hi nunnak kan thlennak hi kan nei khawh lo ah khan cun hi vawlei cung kan nun hi a sullam hi nei bak lo cu. Cu thawngṭha hi tuzing caan ah hi Amos khua ah hin phuan a si cang. LBC Khrihfabu zong nih hin hmailei kan kar hlan ah hin hi thawngṭha hi a phuang khomi si khawh mi Khrihfabu kan si peng hau. Mah lo cun kan tlau ko la. Tunu kum zakhat ah LBC timi um la lo. Kan fale zong nih a kan thei la lo. Thawngṭha an rak teh i thawngṭha a hmual an rak theihnak thawngin nihin ni ah hin Khrihfa kan si khawhnak a si timi hi philh hna hlah usih. Cucaah cun Peter nih vawleicung dihlak ah hin a kan khamh khotu ding hi min dang kho zeihmanh a um lo timi hi lamkaltu dal li cang hlei ni nak ah a chimmi si. Cu lawng si loin Paul zong nih ce thawngṭha hi ka zahpi lo zeicahtiah a zummi vialte ca hna ah Pathian khamhnak mual hi a si timi te hi fiang tein kan theihmi a si. Cucaah cun tuzing caan i nulepa u le nau kan dihlak Amos khua i Jesuh Khrih nih a chimmi a puanmi thawngṭha hi kan dihlak ca hrim ah hin a herh bikmi le a biapik bikmi hi a si ko. Zeicahtiah cu kan nunnak ah khamnak kan hmuh khawhnak, Pathian dawtnak kan i fian khawhnak ding ca hi minung sinak zeitin hmanh in kan tuah kho lo. Pathian nih mit kan mit ah kan on hau, kan hna i a kan chit khawhnak ding caah a thiang thlarau in thluachuah a kan pek i lam a kan hruai hau. Hi fiannak hmuh khawhnak hi Pathian lawng nih a kan pek khawh ti kan i fian tikah hin Pathian hi kan fuh. Cu lo ahcun thil dang tampi nih hin mah Pathian le fian khawhnak ti karlak ah hin tampi nih hin a kan kham. America ah Bible siang ka kai. A ṭha maw a ṭha tuk. Ka pawng khan pa hi pa le pa ai ummi an si, nu le nu ai ummi an si. Minung sinak cu zeitin hmanh in ka celh bak lo. Hallelujah, amen an si maw an si ko. Bible ca an zum maw an zum ko nai kan zumh ni dan hi ai dang tuk. Vawlei pi ai thleng tuk. Hi thil hi a hmaan tiah a chimmi zong tampi an um bantuk in Bible ca chung kan zoh ning kan i fian ning dan cu ai dang hoi. Cu lawng si loin tuchun caan zong ah hin caan tampi nih Pathian he kan i pehtlainak ah a kan khamtu thil tampi lakah hin kan lungthin nih hin a buan lawng in kan theih duhmi lungput hi nih hin Pathian he kan i pehtlainak hi a kan kham bikmi si ko rua timi hi van nawl chih ka duh. A pahnihnak kan chimmi khamhtu Messiah kan timi zong hi van chim ṭhan ka duhmi cu a kan khamhtu Pathian nih a kan khamh duhnak cu kan nunnak hi a kan khamh duhnak si. Kan rampi zeitluk in hinak in sifah kan ton zongah hinak in ṭumchuk kan ton zongah kan nunnak hi Pathian nih a biapi cem ah a kan ruahpiakmi si tikah hin hi a kan duhpiak bikmi hi a hmu khomi kan si maw? Hmuh khawh kan duh tak ahcun Pathian sinah fuh hna u sih timi te kha van chap chih ka duh. Sa cun tuzing caan i zumtu nu le pa u le nau kan dihlak zong nih kan nunnak hi check ṭhan hna u sih. Zeidah a biapi bik? Thil tampi kan tuahmi lakah hin Pathian thawng khamhnak thawngṭha hi kan i fian hi a biapi bik ko. Cu hnu ah cun thil tang vialte hi a kan pek ko la. Kan tei khawh lomi tei khawhnak dingmi hi ral lawng si loin kan thinlung chung i ummi thinlung i tei khawhnak hna hi Pathian lawng nih a kan pek khawh. Cucu Amos khua i kan theihmi thawngṭha hi si. Cucaah cu zumtu nulepa kan dihlak zong kan nunnak ah Pathian i bochan u sih. Pathian lawnglawng nih hin zeizong vialte a kan pe khotu si timi hi phuang hna u sih, i nunpi hna u sih. Kan thinlung mei al al bak in khan hmailei karhlang ti hna u sih law hi Khrihfabu hmang in siseh hmunkip ka kip i a rami Khrihfabu pakhat cio zumtu nulepa kan nunnak ah hin hi thawngṭha hi a phuang ngammi a phuang khomi kan si khawh peng khawhnak ding caah Pathian nih thluachuah kan pe ko seh. Thanks for watching Joseph Costello. Follow for more awesome instant karma action.